Dale. Coño, no quiere prender. No tiene gasoil, no tiene gasoil. No quiere prender. Vamos, échale gasoil. Espérate, vamos a dar un chin de gasoil. Espera. Espérate. ¿Qué es lo que está prendiendo? ¿Qué es lo que tú estás prendiendo? Es un volteo. ¿De qué? ¿De gasolina o gasoil? No, ese es de gasoil, es de gasoil. Ahora vamos a ver. Vamos a ver ahora. Leíste. Vamos a ver ahora. Le echaste gasoil, vamos a ver, vamos a ver. Voy a ver si prende ahí. Coño, no quiere prender. Coño, tiene la batería muerta. Yompéalo. Vamos a jompearlo. Yompéalo ahí ahora, yompéalo ahí. Mira, ve. Vamos a ver. Ah, coño, era un jumper que le faltaba. Ahora es que va a prender. Vamos ahí, préndelo. Ahora. Vamos, 1, 2 y 3. Ahí. Vamos. ¡Coño! ¡Ahí prendió! Está prendido ahí. Apágalo. Está prendido. No, espera, está prendido. Está prendido ahí, está prendido. No se oye. ¿No se oye? No se oye. ¿Cómo? Apágalo. Apágalo. Préndelo otra vez. Ahora prende, a ver si está bueno, Prendió. Está bueno. Apágala. Préndelo, pero que acelere cuando prenda, vamos a ver. Espérate, vamos a ver por aquí. Por las dos llaves, por las dos. Hola, dos. ¡Coño! ¡Ay, se prendió! ¡Ay, se prendió!